Assalamualaikum teman-teman semuanya. Pada video ini saya akan tunjukkan jenis tanaman berduri yang bisa dibonsai. Nah, untuk yang pertama ini adalah bidara lokal yang banyak tumbuh di daerah hutan-hutan. Nah, tanaman ini mempunyai duri di setiap ketiak daunnya dan dengan ciri-ciri batangnya ini hijau. Nah, yang kedua kita lihat dari tanaman landepan lanang. Nah, seperti ini daunnya. Tanaman ini juga banyak tumbuh di hutan di sekitar kita. Tanaman ini durinya itu banyak dan juga panjang-panjang ya untuk durinya. Nah, yang ketiga yaitu gula gumantung atau gulgum. Nah, ini terdapat duri juga di setiap daunnya atau di setiap tangkai daun. Durinya juga tajam. Daunnya agak membulat. Nah, selanjutnya yang keempat yaitu bidara Arab. Nah, bidara Arab ini pada batangnya itu berwarna putih dan berduri juga. Lain dengan bidara lokal, batangnya itu hijau. Yang kelima yaitu putri malu. Putri malu juga tanaman berduri yang sering dijadikan bonsai dan sempat viral juga untuk tanaman putri malu ini. Ini banyak tumbuh di daerah tepi sungai dan persawahannya.
Ya, kemudian yang keenam yaitu landepan. Landepan ini hampir mirip dengan kurkum, namun lain dari bentuk daunnya. Kulkum ini juga banyak tumbuh di hutan sekitar kita. Nah, yang ketujuh yaitu tanaman rukem. Yang rukem ini durinya juga sangat panjang. Untuk daunnya seperti ini. Bisa teman-teman pahami sendiri. Batang daunnya itu kecoklatan. Daunnya itu agak keriting ya. Yang kedelapan yaitu pohon sisir. Ini pohon sisir juga durinya itu sangat keras dan tajam. Jika terkena kulit kita itu terasa panas. Nah, yang kesembilan, wareng bintang. Tanaman wareng bintang ini banyak dicari dan dibonsai oleh para pecinta bonsai. Ini duri-durinya muncul di setiap ketiak daun. Daunnya seperti bintang.
Nah, untuk yang terakhir itu nomor 10 yaitu Randu Varigata. Ora urip. Tanaman Randu Varigata dicirikan dengan tepi daunnya itu berwarna putih. Dan tanaman ini berduri dan juga sering dijadikan sebagai bonsai taman. Sekian dulu teman-teman video kali ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.